Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es pa' darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Eh, Macarena! But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night or 100 years. Need a place to hide, but I can't find one near. Wanna feel alive outside. I can't find my fear. Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone. Hello. A ver, ya sé que os hemos fastidiado la hora del vermú, pero también os hemos librado de algo más, a lo mejor, que no queríais ir. A ver, ¿cómo estáis? Ah, eso está mucho mejor. Bueno, yo quería comentaros una cosita, y es que resulta que he visto como que mucho cambio en los niños en cuanto al baile. No voy a hablar de otras cosas, ¿vale? En cuanto al baile, y el vídeo que os traemos ahora preparado es de la evolución de la danza. Desde mil Cool! At the count of three, I want everybody in the place to be to make some noise if you're down with me. 1, 2, 3. Hit me with the horn, 20. Keep making noise. Keep making noise. Yeah. Here we go now. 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 Here we go. Here we go. Now listen, some of you all might know this, and some of you all don't. Some of you all might get with this, and some of you all won't. But listen, let me clear my throat. Oh, have mercy, baby. Ha! I hope you don't mind. Let me clear my throat. Let me dedicate one out to everybody here in Bahama Bay in Philadelphia. Here we go now. Check it out. Nos van a hacer una coreografía de urbano que se titula Everybody. Música. With Mr. John. Baby shark do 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 do, baby shark do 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 do, baby shark. I don't even like your type. Uy, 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 uy. Ponme la gasolina mejor. La gasolina, yo soy... ¿Membrive? Ahora todos los barrios voy a empezar a decir, ¿hay alguien de Coia por aquí? <laughs> Ay, mira quién tengo por aquí. Hola, es Ana Paula, saludan a mi ñaña levántate. La profe que estaba antes, un aplausito para Ana. Bueno, cuando diga uno, arriba, ¿vale? No me quedéis con las manos aquí, solo os pido que levantéis la mano, ¿vale? Dale la música, sube, sube, sube. ¿Quién se anima a subir? ¡Arriba! ¡Esas manos arriba! ¡Ey! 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 ¡Eso es! ¡Vamos! Vale, vamos a intentar ir al mismo lado todos, ¿vale? Manos arriba. Todos a la izquierda. Derecha. Izquierda. Derecha. Vámonos. Izquierda. Derecha. Izquierda. Vamos rápido, más rápido. ¡Ey! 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 Mañana agujetas en el brazo. Muy bien. Los dos, los dos. ¡Ey! Muy bien. Vale, vale. Arriba. Oye, oye, este público me encanta a mí, ¿eh? Muy bien, un aplauso para vosotros. Muchas gracias. What did you say? Oh, you're breaking up on me. Sorry, I cannot hear you. I'm kinda busy. Sorry, I cannot hear you. I'm kinda busy. Just a second, it's my favorite song they're gonna play. And I cannot text you. I've got drink in my hand. You should've made some plans with me. You knew that I was free. And now you won't stop calling me. I'm kinda busy. Stop calling, stop calling. I don't wanna think anymore. Put my hands up on the dance floor. Stop calling, stop calling. I don't wanna talk anymore. Put my head and my heart on the dance floor. Gimme some time to think. I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need. Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live 1,000 million lives. My patience is waning, is this entertaining? My patience is waning, is this entertaining? Got this feeling, I know that I'm losing all control. 'Cause there's magic in my bones. I got this feeling in my soul. Go ahead and throw your stuff, 'cause there's magic in my bones. D-I. Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. It's still Dre Day, AK. Though I've grown a lot, I can't keep it home a lot. 'Cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say straight fell off power. My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say raps change. They wanna know how I feel about it. You ain't up on pain. Dr. Break it down, come on. Come on, boy, I've been waiting for somebody to pick up my stone. Well, don't make a sound, you make a sound. Tell me how you wanna roll. I want somebody to speed it up for me and take it down slow. There's enough room for both. Well, I keep it there, just gotta show me where it's at. Are you ready to go? Are you ready to go? If you want it, you already got it. If you thought it, it better be what you want. If you feel it, it must be real. Just Y hemos preparado una coreografía para que se ponga un poquito la piel y vosotros también, ¿vale? Quiero que le deis un fuerte aplauso porque está hecha con todo el cariño del mundo. La coreografía. Suenan las sirenas y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando y siempre me castigas. Solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe. Solo quiero que me des. Solo fuera, vete de mi casa, suéltame las manos. No soy más que un niño con los pies descalzos. Y'all ready for this? And it goes a little something like. Pero solo escucho como late mi corazón cuando ve ese cuerpo escaparate. El traje combina con la Mercedes que ganaste. No hay otro por más que yo trate. Quédate, que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todo lo mío. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Quédate, que la noche sin ti duele. Tengo en la mente la pose y todo lo que hicimos. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Este centro cultural se non existiran grupos como este e como todos os que temos, que é un traballo bastante grande durante todo o ano e os anos que aquí levamos, se non fora por eles, aquí non habería nada. E isto é o que non se pode Isto é o que nos engrandece, isto é o que nos fai día a día apusar por este centro cultural. Moitas gracias. Agora paso. Hola, es que me poño un micro e sempre choro, non podo falar nunca. Bueno, que me encanta ver o traballo de Pichel, o traballo de Raquel, que seguides traballando, seguides mellorando moitísimo, que estades crecendo as miúdas moitísimo, que estou alucinando cas alturas que tendes, as expresións na cara, como disfrutades bailando, que para mí é unha pasada o que estades. Estaba aí na cabina do son, que era Ramón. Era o que levaba a cultura, e sei que non lle gusta nada isto, pero por favor, sube aquí, por favor. Por favor, Ramón. Isto sí que o teño preparado. Primeiro un verso de Baldo Ramos, que é por ese esquecemento de honrarlle a él e de chamar a Ana. Ás veces fáltanos palabras e ás veces sóbranos. Ás veces fáltanos o tempo de dicilas e ás veces pásanos o tempo de calalas. Perdón por aquel día de non facer o que tiña que facer. Grazas, Ramón, por ser a nosa guía dende un segundo plano, na cabina do son, nas oficinas, na volante do furgo, por atender e facer camiño para as sereas, por empatizar e comprender as circunstancias personais e polo apoio neses momentos. Tanto elas, eles, como vos que estades aí sentados. Nada máis, moitas gracias por seguir apoiando este tipo de actividades.